Alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allahu subhanahu wa ta'ala akufotokoza mu Quran kunena kuti ya ayyuha alladhina amanu, inu anthu amene mwakhulupirira mu Allahu subhanahu wa ta'ala, amene muli ndi iman, kutiba alaykum siyam, kwakakamizidwa kwa inu, kwalamulidwa kwa inu kusala mwezi wa Ramadhan, kama kutiba ala alladhina min qablikum, ngati monga mmene zidakakamizidwira, ngati monga mmene adakakamiza Allahu subhanahu wa ta'ala kusala kwa anthu aja amene adalipo inu musadadze, la'allakum tattaqun, ndi cholinga choti muthe kumuopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Olemekezeka, mwezi umene wadusa, mwezi umene taumaliza, cholinga chenicheni chimene Allahu subhanahu wa ta'ala anatilamulira ife kusala mwezi wa Ramadhani, cholinga choyambirira ndi kuti tipeze takwa, tipeze kuopa Allahu subhanahu wa ta'ala m'mitima mwathu. Ndipo saumu ngati ingathe iweyo nkusapeza kuopa Mulungu subhanahu wa ta'ala mu mtima mwako, ndiye kuti uzifunse kuti ndi chani chimene wapanga mwezi umene wadusa wa Ramadhani. Ndipo olemekezeka, kusonyeza kuti kuopa kupezeke, tinamva maagizo a Mtumiki sallallahu alaihi wasallam mu hadithi ya Abi Huraira radiyallahu anhu, kuti Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anatilimbikisa ife kutipasa mangolomera pamene anafotokoza kuti man sama Ramadhana, wina aliyense amene angasale mwezi wa Ramadhani imanan, ndi chikhulupiriro, wahtisaban, ndi chiyembekezo kuti apeza thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, kuti Allah, Mtumiki saa sallam akufotokoza kuti azakhululukidwa munthu ameneyo machimo amene wadusa. So olemekezeka, tinasala mwezi wa Ramadhan, tinasala mwezi umene wadusa wa Ramadhan ndi iman, ngakhale kuti chakudya tinali nacho, sitinasale chifukwa choti tikusangalala, koma kutsatira malamulo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti atikhululukira machimo amene tapanga modutsa. Ndipo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kusonyeza kuti ife tinafuna takwa ikhazikike, tinafuna kuti chikhululuko chitipeze. Olemekezeka, m'mizikiti inadzaza anthu, anadzuka usiku qiyamul layl, kudzuka usiku anthu anasali tarawehe pamodzi ndi imamu, kutsatira hadithi ya Mtumiki sallallahu alaihi wasallam ina maana afotokoza man qama ramadana imanan wa ihtisaban, wina aliyense amene azaime mu usiku wa Ramadan kupemphera salati ya tarawih, kupemphera qiyamul layl, akunena kuti Allah iye azamkhululukira machimo amene wadusa. Olemekezeka, zonse zimene timapanga tikuyembekezera, timpempha Allahu subhanahu wa ta'ala kuti atipase takwa, atipase kuopa Allah mmitima, kuti somu imene yadusa Allah ayike kuopa Mulungu subhanahu wa ta'ala mmitima mwathu, ndipo tikhale ndi chiyembekezo kuti Allahu subhanahu wa ta'ala atikhululukire. Koma olemekezeka, ndili ndi nkhawa, ndili ndi nkhawa komanso ndili ndi mantha kunena kuti dua imene tikupemphayi kodi Allah ayilandira? Kodi somu imene yadusayi, kodi tapeza kuopa mitima ya mitima yathu? Kodi somu imene yadusayi, kodi Allah wakhululuka machimo athu? Chifukwa chani ndili ndi mantha? Olemekezeka, ndikumva hadithi ya Abi Hurairah radiyallahu anhu imene Rasulullah anafotokoza kumayambiriro kwa mwezi wa Ramadhan kunena kuti raghma anfun, ndi wotsoka, ndi woluza munthu adrakahu Ramadan, amene yampeza Ramadan, thumma nsalakha, kenako Ramadan yonse nikutha, qabla an yughfara lah, before iyeyo asanakhululukidwe machimo ake. Mantha angali pa hadithi imene kuti kutheka mwina somu ija tinangokhala ndi njala, kutheka mwina Allah subhanahu wa ta'ala sangathe kutipasa maghfira. Chifukwa chiyani ndikulankhula choncho? Ndikulankhula zimenezi chifukwa cha makhalidwe athu amene ife tikukhala siku ndi siku, chifukwa cha makhalidwe athu amene ife tikuonesa mmene tikukhalira mu location, ma locations athu, ma communities athu, pena paliponse. Umoyo wake otani? Makhalidwe athu kodi akupanga suit ndi chikhululuko cha Allah subhanahu wa ta'ala? Kodi makhalidwe athu akupanga sulhu ndi janna ya Allah subhanahu wa ta'ala? Makhalidwe athu ndi onyozana pakati pathu, makhalidwe athu ndi kutukwanana pakati pathu, makhalidwe athu ndi kusalemekeza atsogoleri athu, makhalidwe athu ndi kupangirana nsanje siku ndi siku. Kodi chiti chipeza bwanji chikhululuko cha Allah subhanahu wa ta'ala? Ramadhani wadusa, tikufuna janna ya Allah. Pamene ife tikusangala musiku la lero, tiyenera kuzifunsa mafunso amene: kodi makhalidwe athu sitikala mgulu la amene Ramadhani inatipeza kenako nkupita osakhululukiridwa? Ndipo zimenezi zikupezeka, olemekezeka, makhalidwe amene tili nawo, makhalidwe amene tikuonesa, makhalidwe amene.